la vie et des dizaines qui ont perdu la vue. Ils ont porté atteinte à l'honneur des filles égyptiennes, des citoyennes égyptiennes, non seulement en les déshabillant, mais en les traînant devant les caméras du monde, mais aussi en pratiquant sur elles des tests de virginité. Quelle honte, du jamais vu! Les médias officiels ne produisent qu'une suite de diffamations à l'encontre de la révolution et deviennent un appareil de base au service de la propagande de la nouvelle dictature militaire. Voilà, une année est passée. Elle a été pleine de sang, pleine de martyrs, toujours plus nombreux, sacrifiés pour l'établissement d'un nouvel État civil démocratique. Un État respectueux des droits de l'homme qui doit tirer sa légitimité de la révolution, dont les devises ont été claires, des devises claires: vie, liberté, dignité, changement et justice sociale. En solidarité avec les révolutionnaires libres d'Égypte, nous, Égyptiens, tous aujourd'hui Égyptiens de la diaspora et signataires d'une déclaration, nous exigeons 10 points. On m'a demandé de faire vite. Je vais les lire très vite. Instituer un État civil, démocratique, digne de l'Égypte du XXIe siècle, doit respecter les droits de l'homme et la citoyenneté. Transférer le pouvoir militaire à un pouvoir civil. 3. Transférer rapidement le pouvoir exécutif à un président élu par le biais d'élections présidentielles. 4. Établir un dialogue social avec la société civile pour un accord commun avec quelles sont les règles et les critères pour désigner une commission qui s'engage à élaborer la nouvelle constitution pour mettre l'Égypte sur le chemin de la construction et de la modernité. Remanier le ministère des Affaires intérieures pour que la police devienne une police au service du peuple et non pas au service du régime. Rétablir la sécurité, la protection des citoyens dans leur vie quotidienne et assurer l'ordre public. 6. Mettre en place une commission judiciaire indépendante chargée d'enquêter et de juger tous les coupables des crimes contre les manifestants, la destruction des bâtiments publics et surtout les trésors historiques de l'Égypte. 7. Libérer tous les prisonniers d'opinion sans les juger et le retour d'un système judiciaire normal, civil. 8. Donner le droit aux Égyptiens à l'étranger, de la diaspora, spécialistes de droit constitutionnel et économique, de participer à la l'élaboration de la nouvelle constitution. 9. Garantir le droit aux Égyptiens à l'étranger, les Égyptiens de la diaspora, de voter aux élections, quel que soit leur statut dans le pays de résidence, légal, sans papier, qu'importe, ils ont le droit à donner leur voix. Et dernièrement, le 10e point, abroger l'état d'urgence, une vraie abrogation de l'état d'urgence, et non pas en disant que sous condition, sauf pour les Balkabèles. Non, abroger l'état d'urgence sans condition, sinon c'est comme si on n'avait rien fait. Alors pour toutes ces raisons, nous appelons tous les Égyptiens aujourd'hui à la mobilisation pour que nous fassions revivre la révolution. Vive le révolutionnaire à Tahrir et vive l'Égypte. ودلوقتي في البيان باللغه العربيه طبعا لازم العربيين المصريين وبعدين في بيان باللغه الانجليزيه ومجرد ما نخلص هنمشي مع بعض في السفاره ان شاء الله. بعد مرور عام ماذا حدث؟ هل أصبح لدينا نظام ديمقراطي؟ هل تسلم المدنيين السلطة؟ هل تحققت مطالب الثورة؟ نحن نتساءل، هل استشهد 1000 شهيد وأكثر من 11,000 جريح من أجل أن يظل العسكر في السلطة بعد مرور عام من الثورة؟ فبعد أن خرج ملايين المصريين من 25 يناير 2011 يطالبون بإسقاط نظام مبارك وإقامة دولة مدنية تحترم حقوق الإنسان، فإن حصاد عام من الثورة
مليء بالآلام ما يخلص. لم تندر بعد. محاكمات عسكرية لأكثر من 13,000 مواطن غالبيتهم من الشباب الثوريين. تمام. تشويه متعمد بالحركات السياسية التي أطلقت قرارات السلام عليكم. وتشويه ازي حضرتك؟ اخبارك عامله ايه؟ كل سنه وانت طيب. منى عمارة. منى لعند دلوقتي عشان تعرفي بس انا من يوم اول طبعا ده خارج التسجيل بس عشان بس انا ممكن اشتغل من اول يوم بدانا الثوره السنه اللي فاتت لعند دلوقتي. انا فاكر انا بشوف واحد عمري ما انساه لعند دلوقتي 3 من كلاب الكلب السفير موجودين دلوقتي. هو مفكر ان انا مش عارفه لكن انا عارفه. لكن بس عشان اعرفك انت شخصيا ان الكلاب كتير مش 3 بس مش 3 بس عشان كتير لسه موجودين. الثوره المضاده هنا مش الثوره المضاده بيقول لك صف اعمال في وهنا اهو في بومبيدو. عرفت السبب ليه؟ عشان احنا مش شعب مهمش وشعب غبي علشان طلع طبعا سنتر بومبيدو في جورج بومبيدو مستشفى. بصمه زماننا إقامة الدولة المدنية الجديدة القائمة على شرعية الثورة بعد انتهاء شرعية الجنود والتي تقوم على احترام حقوق الإنسان وتركز على حضرتك بس عشان تعرف ان الثوره المضاده ضدنا هنا في فرنسا موجوده و3 من كلاب السفاره موجودين وانا عارفه شخصيا. هو ما اعرفش اسمه انا عارفه شكله. قول لي هو انت الاذن اللي عندي الساعه كام؟ قلت له تقريبا عندي الساعه 8. قال لي بس ما عندكش الاذن اكتر من كده. هو عارف عشان يجهز هو فتح الكاميرا وعاملها كده مفكر ان انا غبي شبهه عشان يوصل للكلب الغفير هناك السفير. لما خفنا من الرئيس خاف منه. شفت امبارح كان مش اسود وعامل ازاي؟ شفت امبارح كان شكله عامل ازاي؟ وهي كان بتبص لي ساعتها ما انا عملت لها كده. بتبص لي ليه؟ بتقول لي بتبص لي ليه؟ سجلي مع السلام. طيب ماشي. احنا هنا شويه.